dhéireachtas a bíogainn le 9,000 nuas agus smór troí. Ceann dana deacra is móstóí na daoinealha samige artasteige eile agus beidir sealan daoine ghfuil níos mó deacraí leis na atá na réidirh nó gur dearna thormaid má thormaid sin gur mé láistín ar fád an sé bheits ceappaige so sin bontas sin rud a chuteil beidir le den teata spregú le choiriste ar a fást. Díam a bhór duine le léire tá gobar san airna náhfuil na cáistíín sin in then daoine arcu. Más am héon ggóil ról ar na an núdras an seo go gaiisiad arca ríiste ar an struchtúr atá anfií lethir agus go mbeidh sé níos éascaithe daoine arcu. Tá chlaoiníla géileh an darna OPT le blianta nuas agus do táirí faoin a gcuirim chomáid chuideáid se go mór. A gobar leis a chóirthamar an le dar náid. Dacla ar an mórda más a ríist beitte gur 5 struchtúr a stíon sin chomáid agus go deochaí arcur sin agus arcar an bhfuil a hebre ag an OPT. Tá sa mór an núdras an se cantlinne a dacla sin dara tréimhse agus go chud an bhfuil ebre dacla réir a haine agus mar sin dá tógad an OPT agus go beitte níos éascaí daoine a arcu me an bhfuil ebre lédaithe.